Bab 20. Pada awal pagi hari pertama minggu itu, ketika masih gelap lagi, Maria Magdalena pergi ke makam itu. Dia mendapati batu penutup telah digulingkan dari lubang makam itu. Dia pun berlari mencari Simon Petrus dan murid lain yang dikasihi oleh Yesus, lalu berkata, "Jenazah Tuhan telah diambil dari makam, entah kemana dialihkan." Petrus dan murid lain itu pun pergi ke makam. Kedua-duanya berlari, tetapi murid lain itu berlari mendahului Petrus dan tiba di makam itu lebih dahulu. Dia menjenguk ke dalam dan melihat kain linen di situ, tetapi tidak masuk ke makam itu. Apabila Simon Petrus yang menyusul murid lain itu tiba, dia terus masuk ke dalam makam itu dan nampak kain linen terletak di situ. Dia juga melihat kain kafan linen yang diikatkan pada kepala Yesus terlipat berasingan. Kemudian murid lain yang sampai dahulu di kubur itu pun masuk. Dia melihat segala-galanya lalu percaya. Setakat itu, mereka belum memahami apa yang tersurat dalam kitab suci, yaitu dia harus bangkit daripada kematian. Selepas itu, murid-murid Yesus itu pun pulang ke rumah mereka. Tetapi Maria berdiri di hadapan makam itu sambil menangis. Kemudian, sambil menangis dia menjenguk ke dalam. Dia melihat dua malaikat berpakaian putih duduk di tempat jenazah Yesus dibaringkan dahulu, satu malaikat di sebelah kepala dan satu di sebelah kaki. Malaikat-malaikat itu bertanya kepada Maria, "Puan, mengapa menangis?" Maria menyahut, "Jenazah Tuhanku telah diambil, entah kemana dialihkan." Kemudian Maria menoleh lalu melihat Yesus berdiri di situ, tetapi Maria tidak mengenalnya. Yesus berkata kepada Maria, "Puan, mengapa menangis? Siapakah yang kamu cari?" Pada sangkaan Maria, dia tukang kebun di taman itu. Dengan demikian, Maria berkata, "Tuan, jika kamu telah mengalihkan jenazah Yesus, beritahulah aku di mana kamu letakkannya, supaya dapat kuambil jenazahnya." Yesus berkata kepadanya, "Maria." Maria berpaling kepada Yesus lalu berseru dalam bahasa Ibrani, "Raboni." artinya guru. Yesus berkata kepadanya, "Jangan berpaut padaku, karena aku belum lagi kembali kepada Bapa. Pergilah kepada murid-muridku, katakan kepada mereka bahwa sekarang aku akan kembali kepada Bapakku dan Bapamu, Allahku dan Allahmu." Maria Magdalena pun pergi mendapatkan para murid Yesus lalu memberitahu, "Aku telah melihat Tuhan." dan dia telah menuturkan kata-kata itu kepadanya. Pada hari Minggu itu, setelah petang, para murid Yesus berhimpun di sebuah rumah dengan pintu terkunci karena takut akan orang Yahudi. Yesus berdiri di tengah-tengah mereka lalu berkata, "Damai sejahtera kepada kamu." Selepas itu, dia menunjukkan tangan dan rusuknya kepada mereka. Maka murid-murid itu pun bersukacita melihat Tuhan. Yesus berkata lagi kepada mereka, "Damai sejahtera kepada kamu. Sebagaimana Bapa mengutusku, begitulah aku mengutusmu." Kemudian dia menghembuskan nafasnya ke atas mereka, lalu berkata, "Terimalah Roh Kudus. Sesiapa yang kamu ampunkan dosanya, dosanya diampunkan. Sesiapa yang tidak kamu ampunkan dosanya, dosanya tidak akan diampunkan." Thomas yang digelar Didimus, seorang daripada murid Yesus yang 12 itu, tidak ada bersama mereka apabila Yesus datang. Oleh itu, murid-murid lain memberitahu Thomas, "Kami telah melihat Tuhan." Tetapi Thomas berkata, "Selagi aku tidak melihat sendiri bekas paku di tangannya, dan memasukkan jariku ke dalam bekas luka itu, juga memasukkan tanganku ke dalam rusuknya, aku tidak mahu percaya." Seminggu selepas itu, para murid Yesus termasuk Thomas berhimpun lagi di situ. Sungguh pun pintu terkunci seperti dahulu. Yesus muncul dalam kalangan mereka lalu berkata, "Damai sejahtera kepada kamu." Setelah itu, dia berkata kepada Thomas, "Hulurkan jarimu di sini, dan lihatlah tanganku. Hulurkan tanganmu dan masukkannya ke dalam rusukku. Jangan ragu-ragu lagi. Percayalah." Thomas pun berkata kepada Yesus, "Ya Tuhanku, ya Allahku." Yesus berkata kepadanya, "Thomas, oleh sebab kamu telah melihatku, maka kamu percaya.
Diberkatilah orang yang percaya walaupun tidak melihatku. Yesus telah melakukan banyak lagi mukjizat di hadapan murid-muridnya, tetapi tidak ditulis dalam kitab ini. Tetapi segala yang telah ditulis di sini bertujuan supaya kamu percaya bahwa Yesus ialah Kristus, Anak Allah, dan karena kamu percaya kepadanya, kamu akan memperoleh hidup dalam namanya. Yohanes bab 21. Setelah itu, Yesus menampakkan diri sekali lagi kepada murid-muridnya di Laut Tiberias. Demikianlah kejadian itu berlaku. Simon Petrus, Thomas yang disebut Didimus, Nathanael yang berasal dari Kana di Galilea, anak-anak Zebedius, dan 2 orang murid Yesus yang lain sedang berhimpun di situ. Simon Petrus berkata kepada mereka, Aku hendak pergi menangkap ikan. Mereka berkata kepadanya, Kami hendak pergi bersama-sama. mereka pun pergi menaiki perahu. Tetapi semalaman tiada seekor ikan pun dapat ditangkap oleh mereka. Ketika matahari terbit, Yesus berdiri di pantai, tetapi murid-murid tidak mengenalnya. Yesus bertanya kepada mereka, Anak-anak, kamu ada ikan? Tidak, kami tidak mendapat seekor ikan pun. jawab mereka. Yesus berkata kepada mereka, Tebarkanlah jalamu di sebelah kanan perahu, kamu akan mendapat ikan. mereka pun berbuat demikian, maka begitu syarat jala mereka dengan ikan, sehingga tidak terdaya mereka menariknya kembali. Oleh itu, murid yang dikasihi oleh Yesus berkata kepada Simon Petrus, Itu Tuhan. Setelah mendengar bahwa Tuhan yang berdiri di situ, Petrus terus memakai baju luarnya, yang telah ditanggalkannya tadi untuk bekerja. Lalu dia terjun ke dalam air. Para murid lain menuju ke pantai dengan perahu sambil menarik jala yang syarat dengan ikan. Mereka tidak berapa jauh dari darat, hanya kira-kira 200 hasta. Setelah sampai di pantai, mereka melihat ikan dibakar di atas bara api dan roti pun ada. Yesus berkata kepada mereka, Bawalah sedikit ikan yang baru kamu tangkap itu. Simon Petrus pergi ke perahu lalu menyeret jala ke darat. Walaupun syarat dengan ikan yang besar-besar, 153 ekor semuanya, namun jala itu tidak koyak. Yesus berkata kepada mereka, Marilah bersarapan. Tiada seorang murid pun yang berani bertanya, Siapakah engkau? Karena mereka tahu bahwa dia ialah Tuhan. Yesus pun merapati mereka, mengambil roti lalu memberikannya kepada mereka. Begitu juga dilakukannya dengan ikan. Itulah kali ketiga Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya setelah dia dibangkitkan daripada kematian. Selepas sarapan bersama-sama, Yesus bertanya kepada Simon Petrus, Simon anak Yohanes, adakah kamu benar-benar mengasihiku lebih daripada mereka ini? Petrus menjawab, Ya Tuhan, Engkau tahu bahwa aku mengasihimu. Yesus berkata kepadanya, Berilah anak-anak dombaku makan. Bagi kali kedua Yesus bertanya, Simon anak Yohanes, adakah kamu benar-benar mengasihiku? Petrus menjawab, Ya Tuhan, Engkau tahu bahwa aku mengasihimu. Yesus berkata kepadanya, Peliharalah domba-dombaku. Bagi kali ketiga Yesus bertanya kepadanya, Simon anak Yohanes, adakah kamu mengasihiku? Petrus sedih karena Yesus bertanya kepadanya bagi kali ketiga, Adakah kamu mengasihiku? Lalu dia menjawab, Tuhan, Engkau mengetahui segala-galanya. Engkau tahu bahwa aku mengasihimu. Yesus berkata kepadanya, Berilah domba-dombaku makan. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sewaktu muda kamu mengikat tali pinggangmu, lalu pergi kemana-mana yang kamu mahu. Tetapi semasa tua nanti, kamu akan menghulurkan tangan dan orang akan mengikat kamu, lalu membawamu ke tempat yang kamu tidak mahu pergi. Kata-kata Yesus ini membayangkan bagaimana Petrus akan mati untuk memuliakan Allah. Yesus pun berkata kepada Petrus, Ikutlah aku. Petrus menoleh lalu melihat murid yang dikasihi oleh Yesus sedang mengikut mereka. Murid itulah yang duduk bertelekan di sisinya ketika makan malam dahulu dan bertanya kepadanya, Tuhan, siapakah yang akan mengkhianatimu? Ketika melihatnya, Petrus bertanya kepada Yesus, Tuhan, bagaimana dengan orang ini?
Yesus menjawab, Sekiranya aku mahu dia tetap ada hingga aku datang kembali, apa kena mengenanya denganmu? Kamu, ikutlah aku. oleh itu tersebarlah dalam kalangan murid Yesus bahwa murid tersebut tidak akan mati. Tetapi Yesus tidak berkata bahwa murid itu tidak akan mati. Yesus berkata, sekiranya aku mahu dia tetap ada hingga aku datang kembali, apa kena mengenanya denganmu? Murid itulah yang memberikan kesaksian tentang hal-hal ini. Dialah yang menulis semua ini dan kita tahu kesaksiannya itu benar. Ada banyak lagi perkara lain yang dilakukan oleh Yesus. Andainya dituliskan segala-galanya, aku rasa seluruh dunia ini pun tidak cukup untuk memuatkan semua kitab itu. Kisah para Rasul. Kisah para Rasul bab 1. Kepada Theophilus, dahulu dalam kitabku yang pertama, aku telah menceritakan segala yang dilakukan dan diajarkan oleh Yesus. Dari awal pelayanannya hingga ke hari dia diangkat ke surga. Sebelumnya, dia telah memberikan perintah melalui Roh Kudus kepada para rasul yang telah dipilihnya. Dia telah menampakkan dirinya dalam keadaan hidup kepada mereka selepas kesengsaraannya dengan banyak keterangan sahih. Mereka melihatnya selama 40 hari dan dia bercakap tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan kerajaan Allah. Pada suatu hari, ketika Yesus bersama mereka, dia berpesan supaya mereka jangan meninggalkan Yerusalem. Katanya, Haruslah kamu menantikan apa yang dijanjikan Bapa dan yang telah kamu dengar daripadaku. Kerana Yohanes telah membaptis orang dengan air, tetapi kamu akan dibaptiskan dengan Roh Kudus tidak berapa lama lagi. oleh itu, ketika mereka berhimpun, mereka pun bertanya kepada Yesus. Ya Tuhan, pada masa inikah Tuhan mengembalikan kerajaan ini kepada bangsa Israel? Dia berkata kepada mereka, Tidaklah diberi bagi kamu mengetahui waktu atau saat yang sudah ditetapkan oleh Bapa dalam kekuasaannya sendiri. Tetapi kamu akan menerima kuasa apabila Roh Kudus datang ke atasmu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem, di seluruh Yudea dan Samaria, bahkan sampai ke hujung bumi. Setelah dia berkata demikian, di hadapan mata mereka, dia diangkat lalu disambut awan dan lenyap daripada pandangan mereka. Sedang mereka merenung ke langit ketika dia diangkat, tiba-tiba dua orang yang berpakaian putih berdiri di samping mereka. Orang itu berkata, Wahai orang Galilea, mengapa kamu berdiri memandang ke langit? Sebagaimana Yesus telah diangkat ke surga daripada kalanganmu, begitu jugalah dia datang kelak. Setelah itu, para rasul pun kembali ke Yerusalem dari bukit bernama Zaitun, yang dekat dengan kota itu, jaraknya perjalanan sehari Sabat. Setibanya mereka di Yerusalem, mereka naik ke bilik atas, tempat mereka menumpang. Mereka ialah Petrus, Yohanes, Yakobus, Andreas, Filipus dan Thomas, Bartolomius, Matius, Yakobus anak Alfius, dan Simon orang Patriot, serta Yudas anak Yakobus. Mereka semuanya dengan sehati terus-menerus berdoa, bersama orang perempuan dan Maria ibu Yesus, serta saudara-saudaranya. Pada masa itu, Petrus berdiri dalam kalangan murid Yesus. Kesemuanya yang berhimpun kira-kira 120 orang, lalu berkata, Saudara-saudara, pastilah terlaksana kitab suci yang dahulu disampaikan oleh Roh Kudus melalui lidah Daud tentang Yudas, yang menjadi panduan kepada orang yang menangkap Yesus. Dia telah dianggap sebahagian daripada kita dan diberi jawatan dalam pekerjaan kita ini. Dia memperoleh sekeping tanah dengan upah durjananya. Dia jatuh terjerumus, bahagian pertengahan tubuhnya pecah, dan segala isi perutnya terburai. Seluruh penduduk Yerusalem mendapat tahu hal itu, lalu menamakan tanah itu Hakaldama, dalam bahasa mereka, yaitu tanah darah. Sudah tersurat dalam kitab Mazmur, biarlah tempat kediamannya menjadi sepi, dan jangan sesiapa pun tinggal di situ, dan biarlah orang lain mengambil jawatannya. Oleh itu, antara orang yang telah beserta dengan kita, sepanjang masa Tuhan Yesus keluar masuk bersama kita, dari masa Yesus dibaptiskan oleh Yohanes, sampailah ke hari dia diangkat naik daripada kalangan kita, seorang daripada mereka haruslah menjadi saksi di samping kita tentang kebangkitannya. Mereka mencadangkan dua orang,
Yusuf yang juga dipanggil Barsabas, juga dikenali sebagai Justus, dan Matias. Mereka pun berdoa, Ya Tuhan yang mengetahui hati sekalian manusia, tunjukkanlah yang mana antara dua orang ini Engkau pilih untuk memegang jawatan ini, serta menjalankan kerja kerasulan bagi menggantikan Yudas. Sebabnya Yudas telah meninggalkan jawatan dan pekerjaan ini untuk pergi ke tempat yang wajar baginya. Mereka membuang undi, lalu terkena kepada Matias. Dia pun diambil menyertai 11 rasul itu. Kisah para Rasul bab 2. Apabila tiba hari Pentakosta, mereka semuanya bersama-sama di suatu tempat. Tiba-tiba kedengaran bunyi dari langit seperti angin kencang menderu, memenuhi seluruh rumah tempat mereka sedang duduk. Kemudian kelihatan lidah-lidah yang berbelah-belah, seperti api rupanya, dan setiap satu hinggap di atas setiap orang daripada mereka. Mereka semuanya dipenuhi Roh Kudus, lalu mulai bertutur dalam pelbagai bahasa asing, seperti yang diberikan oleh Roh itu. Pada waktu itu, terdapat orang Yahudi yang saleh daripada segala bangsa di bawah langit tinggal di Yerusalem. Apabila mendengar bunyi itu, mereka datang beramai-ramai, lalu tercengang karena masing-masing mendengar orang bertutur dalam bahasanya. Mereka heran dan takjub, lalu berkata sesama sendiri, Bukankah semuanya yang berkata-kata ini orang Galilea? Bagaimanakah mungkin masing-masing kita mendengar bahasa ibunda sendiri? Orang Partia, Media, dan Elam, orang yang tinggal di Mesopotamia, Yudea, dan Kapadokia, Pontus, dan Asia Kecil, Frigia, dan Pamfilia, Mesir, dan kawasan-kawasan Libya yang bersempadan dengan Kirene, pengunjung dari Roma, baik berbangsa Yahudi maupun penganut agama Yahudi, orang Kreta, dan orang Arab, kita mendengar mereka bercakap dalam bahasa kita masing-masing tentang perbuatan Allah yang menakjubkan. Oleh itu, mereka heran dan bingung, lalu bertanya sesama sendiri. Apakah artinya semua ini? Ada pula yang mengejek. Semua orang ini mabuk air anggur manis. Petrus berdiri bersama 11 rasul lagi, lalu berkata dengan suara yang lantang, Saudara-saudara orang Yahudi dan semua penduduk di Yerusalem, ketahuilah hal ini serta dengarlah baik-baik kata-kataku. Mereka ini bukanlah mabuk seperti saudara-saudara sangka, karena hari baru jam ketiga. Tetapi inilah yang dikatakan oleh Nabi Yoel, bahwa akan berlaku pada akhir zaman, firman Allah, Aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Anakmu lelaki perempuan akan bernubuat, orang mudamu akan melihat penglihatan, orang tuamu akan bermimpi. Dan ke atas hambaku lelaki perempuan, aku akan mencurahkan rohku ketika itu, lalu mereka bernubuat. Aku akan menunjukkan keajaiban di langit dan tanda di bumi, darah dan api serta kepulan-kepulan asap. Matahari akan menjadi gelap dan bulan menjadi seperti darah, sebelum tiba hari Tuhan yang besar dan mulia. Dan terlaksanalah kelak, bahwa sesiapa yang menyeru nama Tuhan akan diselamatkan. Saudara-saudara orang Israel, dengarlah kata-kata ini. Yesus orang Nazaret itu seorang manusia yang dipersaksikan oleh Allah kepadamu dengan mukjizat, keajaiban, dan tanda yang dilakukan Allah melaluinya dalam kalangan kamu. Kamu sendiri tahu tentang hal itu. Dia yang diserahkan kepadamu seperti yang telah dirancangkan dan ditentukan oleh Allah, telah kamu salib dan bunuh dengan bantuan orang durjana. Allah telah membangkitkannya setelah membebaskannya daripada kesengsaraan maut, karena tidak mungkin maut dapat menahannya. Karena Daud telah berkata tentangnya, bahwa aku telah melihat Tuhan sentiasa di hadapanku. Dia ada di sisi kananku, aku tidak akan goyah. Maka hatiku bersukacita dan lidahku bergembira, jasadku juga akan bersandar pada harapan. Karena engkau tidak akan meninggalkan rohku di alam maut, dan engkau tidak akan membiarkan orang sucimu reput. Engkau telah menunjukkan jalan hidup, dan engkau akan memenuhiku dengan kebahagiaan di hadiratmu. Saudara-saudaraku, aku akan bercakap terus terang kepadamu tentang moyang kita Daud, bahwa dia sudah meninggal dan dimakamkan, dan makamnya ada di tanah kita sampai hari ini. Oleh sebab dia seorang nabi dan menyadari bahwa Allah telah berjanji kepadanya, dengan bersumpah bahwa dia akan mendudukkan seorang daripada benih keturunan jasadnya di atas tahtanya. Dia telah melihat terdahulu hal ini, maka dia bercakap tentang kebangkitan Kristus, bahwa rohnya tidak akan ditinggalkan di alam maut, dan jasadnya tidak akan reput. Allah telah membangkitkan Yesus ini, dan kami semua menyaksikannya. Dia telah dinaikkan ke surga,
ke sebelah kanan Allah, dan daripada Allah Bapa, dia telah menerima Roh Kudus yang telah dijanjikannya. Lalu dia mencurahkan roh itu, seperti yang kamu lihat dan dengar sekarang. Daud tidak naik ke surga, tetapi dia sendiri berkata demikian. Tuhan berfirman kepada Tuanku, duduklah di sebelah kananku, sehingga kujadikan musuh-musuhmu alas kakimu. Oleh itu, hendaklah seluruh keturunan kaum Israel tahu dengan pastinya bahwa Allah telah menjadikan Yesus, yang kamu salib itu, Tuhan dan Kristus. Apabila mereka mendengar ini, hati mereka pun berasa tertusuk. Lalu mereka berkata kepada Petrus dan para rasul yang lain, Saudara-saudara, apakah yang patut kami perbuat? Petrus pun berkata kepada mereka, Bertaubatlah, dan hendaklah setiap orang daripada kamu dibaptiskan atas nama Yesus Kristus, supaya dosa-dosamu diampunkan, dan kamu akan menerima pemberian Roh Kudus. Karena janji itu telah dibuat kepada kamu dan anak-anakmu, dan kepada semua yang jauh-jauh, seberapa ramai yang akan dipanggil oleh Tuhan Allah kita. Petrus bersaksi dengan banyak perkataan lain lagi, dan menyeru mereka, Selamatkanlah dirimu daripada angkatan yang ingkar ini. Kemudian semua orang yang menerima kata-katanya dengan rela hati dibaptiskan. Pada hari itu, bilangan mereka bertambah kira-kira 3.000 orang. Mereka berpegang teguh pada pengajaran para rasul dan pada persaudaraan, pembahagian roti, dan doa. Rasa takut memenuhi setiap hati dan banyak keajaiban serta tanda dilakukan melalui para rasul itu. Ketika itu, semua yang beriman tetap bersatu dan berkongsi segala yang ada pada mereka, serta menjual harta benda mereka, lalu membahagikannya antara mereka menurut keperluan seseorang. Demikianlah setiap hari mereka di bait suci dengan satu hati, dan membahagi roti dari rumah ke rumah, lalu memakan rezeki mereka dengan sukacita dan tulus hati, sambil memuji Allah dan menerima rasa muhibah daripada semua orang. Setiap hari, Tuhan menambah bilangan jemaah mereka itu dengan orang yang diselamatkan. Kisah para Rasul bab 3. Petrus dan Yohanes naik ke bait suci bersama-sama pada waktu beribadat pada jam ke-9. Ada seorang lumpuh sejak dari rahim ibunya. Setiap hari dia diangkat orang dan diletakkan di pintu bait suci itu, yang dinamakan pintu indah, untuk meminta sedekah daripada orang yang masuk ke bait suci itu. Apabila dia melihat Petrus dan Yohanes sedang hendak masuk ke bait suci itu, dia pun meminta sedekah. Petrus merenungnya bersama Yohanes, lalu berkata, Pandanglah kami. Orang itu pun menatap mereka dengan harapan mendapat sesuatu daripada mereka. Kemudian Petrus berkata, Emas perak tiada padaku, tetapi apa yang ada padaku kuberikan kepadamu. Dalam nama Yesus Kristus orang Nazaret, bangkit dan berjalanlah. Petrus memegang tangan kanannya dan menolongnya berdiri. Lalu serta-merta tulang kaki dan buku lalinya mendapat kekuatan. Orang itu melompat bangun, berdiri, lalu berjalan. Kemudian dia masuk ke bait suci itu mengikut Petrus dan Yohanes sambil berjalan, melompat dan memuji Allah. Semua orang melihatnya berjalan sambil memuji Allah. Ketika itu, mereka pun mengetahui dia itu orang yang duduk meminta sedekah di pintu indah bait suci itu. Mereka pun dipenuhi rasa heran dan ajaib akan apa yang telah berlaku kepadanya. Sementara orang lumpuh yang telah disembuhkan itu berpegang kepada Petrus dan Yohanes, semua orang yang tersangat heran itu berlari mengerumuni mereka di serambi yang dinamakan serambi Salomo. Apabila Petrus melihat keadaan ini, dia terus berkata kepada orang yang berhimpun itu, Saudara-saudara orang Israel, mengapa kamu takjub melihat kejadian ini? Mengapa pula kamu merenung kami? Seolah-olah dengan kuasa atau kesalihan kami sendiri, kami telah membolehkan orang ini berjalan. Allah Abraham, Ishak dan Yakub, Allah nenek moyang kita, telah memuliakan hambanya Yesus yang telah kamu serahkan dan sangkal di hadapan Pilatus, walaupun dia membuat keputusan hendak melepaskannya. Kamu menyangkal yang suci dan benar itu, serta meminta seorang pembunuh diserahkan kepadamu. Lalu kamu membunuh sumber hayat itu. Allah membangkitkannya daripada kematian, dan kami ini menjadi saksinya. Iman pada nama Yesus telah menguatkan orang ini, yang kamu lihat dan kenali. Ya,
iman yang datang daripadanya telah memberi orang ini kesehatan yang sempurna di hadapan kamu sekalian. Namun demikian, saudara-saudara, aku tahu bahwa kamu berbuat demikian dalam kejahilan, begitu juga para pemimpinmu. Tetapi dengan cara demikianlah, segala yang dinyatakan Allah melalui lidah nabi-nabinya, bahwa Kristus akan menderita, telah ditunaikannya. Oleh itu, bertaubatlah dan berpalinglah kepada Allah, supaya dosa-dosamu dihapuskan, dan supaya masa yang memberikan kesegaran datang kelak daripada Tuhan. Dan juga supaya Dia menghantar Yesus Kristus yang telah ditentukannya menjadi Kristus bagimu. Kristus mesti tetap di surga sampai masa Allah memulihkan segala-galanya, seperti yang difirmankannya dahulu kala melalui lidah nabi-nabinya yang suci. Musa sesungguhnya telah berkata kepada nenek moyang kita, Tuhan Allah akan membangkitkan untukmu seorang nabi sepertiku daripada kalangan bangsamu. Dengarlah segala katanya kepadamu dalam semua hal. Setiap jiwa yang tidak mendengar kata nabi itu akan dibinasakan sama sekali daripada kalangan kaumnya. Ya, semua nabi, daripada Samuel dan selepasnya, semua yang telah bersuara, juga telah bernubuat tentang zaman ini. Kamu ialah anak cucu nabi-nabi itu, dan waris perjanjian yang dibuat Allah dengan nenek moyang kita, melalui firman-Nya kepada Abraham. Melalui benihmu, semua bangsa di bumi akan diberkati. Pertama sekali kepada kamu, Allah telah membangkitkan hamba-Nya Yesus dan menghantarnya untuk memberkatimu dengan memalingkan kamu sekalian daripada kejahatanmu. Kisah para Rasul bab 4. Sementara mereka bercakap kepada orang ramai, para imam dan ketua pengawal bait suci serta orang Saduki datang kepada mereka. Mereka sangat gelisah bahwa rasul itu mengajar orang ramai dan memberitakan kebangkitan daripada kematian melalui Yesus. Mereka menangkap Petrus dan Yohanes, lalu memasukkan mereka ke dalam penjara sampai esok kerana hari sudah malam. Namun demikian, ramai orang yang telah mendengar apa yang diajarkan itu percaya, dan jumlah laki-laki telah bertambah kira-kira 5.000. Pada esoknya, para pemimpin masyarakat Yahudi, tua-tua, dan ahli-ahli Taurat berhimpun di Yerusalem. Dan juga imam besar Hanas, Kayafas, Yohanes, Alexander, dan seluruh keluarga imam besar. Mereka membawa Petrus dan Yohanes untuk dihadapkan kepada mereka. Kemudian mereka pun bertanya, Dengan kuasa apa dan dengan nama siapakah kamu telah melakukan perkara itu? Petrus yang dipenuhi Roh Kudus berkata kepada mereka, Para pemimpin masyarakat Israel, sekiranya hari ini kami dihakimi atas perbuatan baik kepada seorang yang lumpuh sehingga dia dipulihkan, maka ketahuilah kamu sekalian dan seluruh bangsa Israel bahwa dengan nama Yesus Kristus dari Nazaret yang telah kamu salib dan telah dibangkitkan Allah daripada kematian, dengan nama Dialah orang ini berdiri di sini di hadapanmu dalam keadaan sihat sempurna. Inilah batu yang kamu buang sebagai pembina, kini telah menjadi batu penjuru. Tiadalah penyelamatan melalui sesiapa yang lain, kerana tiada nama lain di bawah langit ini diberikan dalam kalangan manusia yang dapat menyelamatkan kita. apabila mereka melihat keberanian Petrus dan Yohanes, sedangkan kedua-duanya ternyata orang yang tidak berpelajaran serta tidak terlatih, mereka pun heran. Mereka sadar bahwa kedua-duanya telah bersama dengan Yesus. Apabila mereka melihat orang yang sudah disembuhkan itu berdiri di sisi kedua-duanya, mereka tidaklah dapat menyangkal lagi. Tetapi setelah mereka menyuruh kedua-duanya keluar dari majelis itu, mereka pun bermesyuarat sesama sendiri. Apakah yang akan kita lakukan kepada mereka itu? Sesungguhnya sudah nyata kepada semua orang Yerusalem bahwa satu mukjizat yang mengagumkan telah dilakukan melalui mereka, dan kita tidak dapat menafikannya. Tetapi supaya berita ini tidak tersebar lebih luas dalam kalangan bangsa kita, eloklah kita melarang mereka berkata-kata lagi kepada sesiapapun dengan menggunakan nama itu. Dengan demikian, mereka pun memanggil kedua-duanya itu dan mengeluarkan perintah jangan sekali-kali bercakap atau mengajar dengan nama Yesus. Tetapi Petrus dan Yohanes menjawab, Wajarkah pada pandangan Allah jika kami mendengar katamu lebih daripada mendengar kata Allah? Timbangkanlah, kerana kami mesti bercakap tentang segala yang telah kami lihat dan dengar itu. Setelah membuat beberapa ugutan lagi, mereka melepaskan kedua-dua rasul itu kerana tidak tahu bagaimana hendak menghukum mereka.
memandangkan seluruh masyarakat memuji Allah atas apa yang telah dilakukan itu. Padahal orang yang disembuhkan melalui mukjizat itu sudah berumur lebih daripada 40 tahun. Setelah dilepaskan, Petrus dan Yohanes segera pergi mendapatkan rakan-rakan mereka, lalu menceritakan segala yang dikatakan oleh para imam besar dan pemimpin masyarakat itu kepada mereka. Apabila mendengar segalanya, mereka semua berseru dengan satu hati. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang menjadikan langit dan bumi, serta laut dengan segala isinya. Yang melalui Roh Kudus, hamba-Mu Daud telah berfirman, mengapa bangsa-bangsa asing naik berang dan kaum-kaum berkomplot dengan sia-sia? Raja-raja bumi ini menegakkan pendirian, dan para pemimpin bermuafakat untuk melawan Tuhan dan melawan Dia yang diurapinya. Sesungguhnya Herodes dan Pontius Pilatus bersama orang asing dan bangsa Israel telah berhimpun di negeri ini melawan hamba suci-Mu Yesus yang telah Kau urapi, untuk melakukan segala yang sudah ditentukan oleh kuasa dan tujuan-Mu. Ya Tuhan, lihatlah ugutan mereka dan kurniakanlah kepada hamba-hamba-Mu ini sepenuh keberanian untuk menyampaikan firman-Mu. Hulurkan tangan-Mu untuk menyembuhkan dan melakukan tanda-tanda ajaib serta mukjizat dengan nama hamba suci-Mu, Yesus. Setelah mereka berdoa, tempat mereka berhimpun itu bergoncang. Mereka semua dipenuhi dengan Roh Kudus dan mengucap firman Allah dengan berani. Semua orang yang sudah percaya itu sehati sejiwa. Tiada seorang pun yang mengatakan sesuatu itu miliknya. Mereka berkongsi segalanya. Dengan kuasa yang hebat, rasul-rasul itu bersaksi tentang kebangkitan Tuhan Yesus. Kasih karunia besar melimpahi mereka sekalian. Tiada seorang pun di antara mereka yang kekurangan, karena semua yang memiliki harta atau rumah telah menjualnya, membawa uang jualan itu dan meletakkannya di kaki para rasul. Lalu dibahagikanlah antara mereka menurut keperluan masing-masing. Yusuf yang digelar para rasul Barnabas, yang diterjemahkan sebagai anak pendorong, orang Lewi dari Siprus, ada mempunyai tanah. Dia menjualnya lalu membawa uang jualan itu dan meletakkannya di kaki para rasul. Kisah para Rasul bab 5. Seorang yang bernama Ananias serta istrinya Safira telah menjual sebidang tanah milik mereka. Dia menyimpan sebahagian uang jualan itu dengan pengetahuan istrinya dan membawa sebahagian lagi untuk diletakkan di kaki para rasul. Petrus berkata, Ananias, mengapakah iblis memenuhi hatimu sehingga kau berdusta kepada Roh Kudus dengan menyimpan sebahagian uang jualan tanah itu untuk dirimu? Ketika tanah itu masih ada, bukankah tanah itu milikmu? Setelah dijual, bukankah uangnya dalam kawalanmu juga? Mengapakah kamu membentuk niat ini dalam hatimu? Kamu bukan berdusta kepada manusia, tetapi kepada Allah. apabila Ananias mendengar kata-kata itu, dia pun rebah lalu meninggal dunia. Oleh yang demikian, semua orang yang mendengar hal itu amat ketakutan. Orang muda-muda bangun lalu mengafankannya, mengangkatnya keluar dan menguburkannya. Kira-kira 3 jam kemudian, istrinya masuk tanpa mengetahui apa yang telah terjadi. Petrus berkata kepadanya, Katakanlah kepadaku, adakah kamu menjual tanah itu dengan harga sekian? Perempuan itu menjawab, Ya, dengan harga sekian. Petrus berkata kepadanya, Bagaimana pula kamu berdua telah bermuafakat untuk mencobai roh Tuhan? Lihatlah, kaki orang yang telah menguburkan suamimu ada di muka pintu, dan mereka akan mengangkatmu pula keluar. Perempuan itu serta merta rebah di kakinya, lalu meninggal dunia. Orang muda-muda itu masuk dan mendapati perempuan itu sudah mati, lalu mengangkatnya keluar dan menguburkannya di sisi suaminya. Oleh yang demikian, seluruh jemaah amat ketakutan. Begitu juga semua yang mendengar hal itu. Melalui rasul-rasul itu, banyak tanda ajaib dan mukjizat dilakukan dalam kalangan masyarakat itu. Semuanya berhimpun dengan sehati di serambi Salomo. Walaupun orang lain tidak berani menyertai mereka, namun orang ramai sangat menghormati mereka.
Semakin lama semakinlah bertambah bilangan orang yang mempercayai Tuhan, baik lelaki maupun perempuan. Orang membawa orang sakit keluar ke tengah jalan, membaringkan mereka di atas katil dan tikar, dengan harapan sekurang-kurangnya bayang-bayang Petrus akan menyentuh sesetengahnya apabila dia lalu kelak. Ramai pula orang dari kota-kota sekeliling Yerusalem datang berhimpun, membawa orang yang sakit dan yang dirasuk roh-roh jahat, lalu semuanya disembuhkan. Imam besar dan semua yang bersamanya, yaitu dari mazhab orang Saduki, amat iri hati. Lalu menangkap rasul-rasul itu dan memasukkan mereka ke penjara umum. Tetapi pada malam itu, malaikat Tuhan membuka pintu penjara, lalu membawa rasul-rasul itu keluar sambil berkata, Pergilah berdiri di bait suci dan nyatakan segala yang dikatakan tentang hidup baru ini kepada orang ramai. Setelah mendengar kata-kata itu, ketika fajar menyingsing, mereka pergi ke bait suci dan mula mengajar. Kemudian tibalah imam besar dan pengikut-pengikutnya. Mereka memanggil para tua-tua orang Israel berkumpul untuk mengadakan mesyuarat majelis agama, lalu memerintahkan rasul-rasul itu dibawa dari penjara untuk dihadapkan kepada mereka. Apabila pegawai-pegawai itu sampai di penjara dan mendapati rasul-rasul itu tidak ada di situ, mereka pun pulang melaporkan hal itu. Kami dapati pintu penjara tetap berkunci dan pengawal-pengawal berjaga di situ. Tetapi apabila kami membuka pintu, kami dapati tiada seorang pun di dalam penjara itu. Apabila ketua bait suci dan ketua-ketua imam mendengar laporan itu, mereka kebingungan tentang apa yang mungkin terjadi kelak. Kemudian seorang lelaki masuk dan berkata kepada mereka, Orang yang tuan-tuan penjarakan itu sedang mengajar orang ramai di dalam bait suci. Dengan demikian, ketua bait suci pergi diiringi pegawai-pegawai, lalu membawa rasul-rasul itu beredar dari situ tanpa menggunakan kekerasan karena takut direjam oleh orang ramai. Mereka membawa para rasul ke hadapan majelis agama. Imam besar berkata, Bukankah kami telah melarang keras kamu mengajar atas nama itu? Tetapi lihatlah, kamu telah menyebarkan ajaran itu ke serata Yerusalem dan berniat mempertanggungjawabkan kami atas kematiannya. Petrus dan rasul yang lain menjawab, Kami harus taat akan Allah, bukan manusia. Allah nenek moyang kita telah membangkitkan Yesus yang telah kamu bunuh dengan menyalibnya. Allah mengangkat Yesus kepada kedudukan mulia di sebelah kanannya sebagai anak raja dan penyelamat, supaya umat Israel dapat bertaubat dan dosa-dosa mereka diampunkan. Kami menjadi saksi dalam semua hal ini. Begitu juga Roh Kudus yang dikurniakan Allah kepada semua yang taat akan perintahnya. apabila anggota-anggota majelis agama mendengar kata-kata itu, mereka sangat marah sehingga berura-ura hendak membunuh para rasul. Akan tetapi, dalam kalangan anggota majelis agama itu, ada seorang Farisi bernama Gamaliel, seorang ahli Taurat yang sangat disegani. Dia bangkit, lalu mengarahkan orang membawa para rasul keluar sejurus. Kemudian dia berkata kepada majelis agama, Saudara-saudara orang Israel, timbangkan halus-halus apa yang hendak saudara semua lakukan terhadap orang itu. Suatu masa dahulu, Teudas telah bangkit dan mengaku dirinya pemimpin besar. Kira-kira 400 orang menjadi pengikutnya. Tetapi dia dibunuh, lalu semua pengikutnya kucar-kacir, dan pergerakannya hilang begitu sahaja. Selepas itu muncul pula Yudas, orang Galilea, pada masa pembancian. Dia mempengaruhi ramai orang untuk memberontak, namun dia juga dibunuh. Lantas semua pengikutnya kucar-kacir. Dengan demikian, dalam hal ini, aku cadangkan jangan ambil apa-apa tindakan terhadap orang itu. Bebaskan mereka. Kalau rancangan atau usaha ini daripada manusia, segalanya akan hilang begitu sahaja. Sebaliknya, kalau segalanya itu datang daripada Allah, saudara-saudara tidak mungkin menumpaskannya. Malah mungkin akan ternyata bahwa saudara-saudara melawan Allah. majelis agama menerima nasihat Gamaliel. Para rasul dipanggil, dipukul, dilarang lagi bercakap dengan nama Yesus, lalu dibebaskan. Ketika beredar pergi dari majelis agama, para rasul bersukacita karena dianggap layak menanggung aib atas nama Yesus. Setiap hari, di bait suci dan di setiap rumah orang, mereka terus-menerus mengajarkan dan mengkabarkan berita baik bahwa Yesus itulah Mesias.
Kisah Para Rasul bab 6. Tidak berapa lama selepas itu, ketika murid Yesus kian meningkat bilangannya, timbullah aduan daripada orang Yahudi peranakan Yunani terhadap orang Yahudi Ibrani. Orang Yahudi peranakan Yunani berkata bahwa balu dalam kalangan mereka diabaikan dalam pengagihan bantuan harian. Dengan demikian, 12 rasul itu menghimpunkan semua murid lalu berkata, Kami ini tidaklah wajar mengetepikan kewajiban menyampaikan firman Allah untuk melayan di meja makan. Oleh itu, pilihlah 7 orang dalam kalangan saudara yang mempunyai nama baik dan dipenuhi Roh Kudus serta kebijaksanaan, supaya kami tugaskan mereka mengendalikan hal itu. Kami akan memenuhi masa kami dengan berdoa dan menyampaikan perkabaran firman. Semua bersetuju dengan cadangan para rasul. Mereka memilih Stefanus, seorang yang sangat teguh imannya serta dikuasai oleh Roh Kudus. Di samping itu, mereka memilih Filipus, Prokorus, Nikanor, Timon, Parmenas, dan Nikolaus dari Antioquia, seorang penganut agama Yahudi. 7 orang itu dibawa ke hadapan para rasul. Para rasul pun berdoa dan meletakkan tangan ke atas mereka. Dengan demikian, firman Allah semakin tersebar dan bilangan murid Yesus di Yerusalem kian meningkat dan ramai imam menjadi orang beriman. Stefanus yang dipenuhi kasih kurnia dan kuasa rohani banyak melakukan keajaiban dan tanda dalam kalangan orang ramai. Tetapi ada beberapa orang yang bangkit menentangnya, yaitu anggota Saumaah yang disebut Saumaah orang yang dibebaskan. Terdiri daripada orang Yahudi dari Kirene, Alexandria, Kilikia, dan Asia. Mereka mulai berbahas dengan Stefanus. Namun demikian, mereka tidak dapat menewaskan kebijaksanaan dan Roh Kudus yang mengilhamkan kata-katanya. Setelah itu, mereka senyap-senyap mendorong beberapa orang berkata, Kami telah mendengar dia melafazkan kata-kata kufur terhadap Musa dan Allah. Mereka menghasut orang ramai, tua-tua dan ahli-ahli Taurat, sehingga Stefanus ditangkap dan dihadapkan ke majelis agama. Mereka membawa saksi-saksi palsu yang berkata tentang Stefanus. Orang ini tidak putus-putus meluahkan kata-kata kufur tentang tempat suci ini dan hukum agama kita. Kami mendengar dia berkata bahwa Yesus orang Nazaret itu akan membinasakan tempat ini dan mengubah segala adat yang telah disampaikan kepada kita oleh Musa. Ketika itu, semua orang yang duduk di majelis agama merenung Stefanus dan melihat mukanya seperti wajah malaikat. Kisah Para Rasul bab 7. Kemudian imam besar bertanya kepada Stefanus. Benarkah segala tuduhan ini? Stefanus menjawab, Bapak-bapak dan saudara-saudara, dengarlah. Sebelum moyang kita Abraham berpindah ke Haran, Allah yang maha mulia telah menampakkan diri kepadanya di Mesopotamia. Allah berfirman kepadanya, tinggalkanlah negerimu dan sanak saudaramu. Pergilah ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu. Abraham pun terus meninggalkan negeri Kasdim dan tinggal di Haran. Setelah bapa Abraham meninggal dunia, Allah memindahkan pula Abraham ke negeri tempat saudara-saudara dan bapa-bapa tinggal sekarang ini. Ketika itu, Allah tidak memberikan warisan apapun kepada Abraham sebagai miliknya, secebis tanah pun tidak. Namun begitu, Allah berjanji akan mengurniakan tanah ini kepada Abraham sebagai miliknya dan milik keturunannya, walaupun pada masa itu Abraham tidak mempunyai anak. Namun demikian, Allah berfirman kepadanya bahwa keturunannya akan menjadi pendatang di negeri orang dan akan diperhamba serta ditindas selama 400 tahun. Aku akan menghukum bangsa yang memperhamba mereka. Allah berfirman. Setelah itu, mereka akan keluar dari negeri itu dan menyembahku di sini. Kemudian Allah membuat perjanjian sunat dengan Abraham, maka Abraham mendapat anak lelaki bernama Ishak dan menyunatkannya pada hari ke-8. Ishak mendapat Yakub dan Yakub mendapat 12 orang anak lelaki yang menjadi nenek moyang bangsa kita. Nenek moyang bangsa kita itu menaruh hasad dengki terhadap Yusuf lalu menjualnya sebagai hamba di Mesir. Tetapi Allah menyertainya dan menyelamatkannya daripada segala kesusahannya.
Apabila Yusuf menghadap Firaun Raja Mesir, Allah mengurniainya budi dan kebijaksanaan sehingga Raja Mesir melantiknya menjadi pemerintah yang berkuasa atas seluruh negeri itu dan istananya. Kemudian seluruh Mesir dan Kanaan dilanda kebuluran dan nenek moyang kita tidak dapat mencari makanan. Apabila Yakub mendengar bahwa di Mesir ada gandum, dia menyuruh anak-anaknya, nenek moyang kita, pergi ke situ bagi kali pertama. Ketika mereka ke sana bagi kali kedua, Yusuf diperkenalkan kepada saudara-saudaranya itu dan keluarga Yusuf diketahui oleh Firaun. Lalu Yusuf mengirim kabar dan meminta bapaknya, Yakub, serta seluruh keluarganya berpindah ke Mesir, 75 jiwa semuanya. Yakub sekeluarga pun berpindah ke Mesir. Disitulah dia dan nenek moyang kita meninggal dunia. Jenazah mereka dibawa ke Sikem dan dikebumikan di kuburan yang telah dibeli oleh Abraham dengan sejumlah wang daripada suku Hamor, bapa Sikem. Apabila masa bagi Allah menunaikan janjinya kepada Abraham semakin hampir, bilangan bangsa kita di Mesir telah meningkat banyak sekali. Kemudian seorang raja lain yang tidak kenal akan Yusuf menaiki takhta kerajaan Mesir. Raja itu memperdaya bangsa kita dan menindas nenek moyang kita dengan memaksa mereka membuang bayi yang baru lahir dan membiarkannya mati. Pada masa itulah Musa dilahirkan, seorang bayi yang elok di mata Allah. Dia dipelihara di rumah bapaknya selama 3 bulan. Apabila dia terpaksa dibuang, putri Firaun mengambilnya dan memeliharanya sebagai anak sendiri. Musa menjadi arif dalam segala ilmu pengetahuan serta kebijaksanaan orang Mesir dan menjadi seorang yang sangat handal baik dari segi perkataan maupun perbuatan. Sewaktu Musa berusia 40 tahun, hatinya tergerak hendak mengunjungi saudara-saudaranya orang Israel. Dia terpandang seorang daripada mereka sedang dianiaya oleh seorang Mesir. Dia pun membela orang yang dianiaya itu dan membunuh orang Mesir itu. Kerana Musa menyangka saudara-saudara sebangsanya mengerti bahawa Allah akan menyelamatkan mereka melaluinya, tetapi mereka tidak mengerti. Esoknya, dia terlihat pula 2 orang Israel sedang bergaduh lalu cuba mendamaikan mereka. Katanya, "Kamu bersaudara, mengapa kamu saling menganiaya?" Tetapi orang yang menganiaya saudara sebangsanya itu menolak Musa ke tepi sambil bertanya, "Siapa yang menjadikan kamu pemerintah dan hakim kami? Adakah kamu ingin membunuhku seperti kamu membunuh orang Mesir itu kemarin?" Ketika Musa mendengar kata-kata itu, dia lari dari Mesir lalu menetap di negeri Midian. Di situ dia mendapat 2 orang anak lelaki. 40 tahun kemudian, malaikat menampakkan diri kepada Musa di dalam api belukar yang bernyala di tanah gurun dekat Gunung Sinai. Musa keheranan melihatnya lalu menghampirinya. Dia mendengar suara Tuhan berfirman, "Akulah Allah nenek moyangmu, Allah Abraham, Ishak, dan Yakub." Musa gemetar ketakutan dan tidak berani memandang lagi. Tuhan berfirman seterusnya, "Tanggalkan kasutmu dari kakimu, kerana tempat kamu berdiri itu tanah suci. Aku telah melihat penindasan umatku di Mesir. Aku telah mendengar rintihan mereka dan telah turun untuk membebaskan mereka. Sekarang marilah, aku akan mengutusmu ke Mesir." Musa inilah yang telah ditolak oleh umat Israel dengan kata-kata, "Siapa yang menjadikan kamu pemerintah dan hakim kami?" Justru dialah yang diutus Allah sebagai pemerintah dan pembebas, melalui malaikat yang menampakkan diri kepadanya di belukar itu. Musa memimpin orang Israel keluar dari Mesir setelah melakukan pelbagai mujizat dan keajaiban di Mesir, di Laut Merah dan kemudian di tanah gurun selama 40 tahun. Musa inilah yang berkata kepada bangsa Israel, "Allah akan membangkitkan untukmu seorang nabi sepertiku daripada kalangan bangsamu." Musa inilah yang bersama jemaah yang berhimpun di tanah gurun. Dia di sana beserta nenek moyang kita dan malaikat yang berkata-kata kepadanya di Gunung Sinai. Dialah yang menerima firman hidup untuk disampaikan kepada kita. Tetapi nenek moyang kita enggan taat kepadanya. Mereka menolaknya dan dalam hati mereka berpaling semula ke Mesir. Mereka berkata kepada Harun, "Buatkan kami Tuhan-Tuhan yang dapat memimpin kami,
karena kami tidak tahu apa yang telah terjadi kepada Musa yang membawa kami keluar dari tanah Mesir." Setelah itu, mereka membuat berhala berbentuk anak lembu dan mempersembahkan korban kepada berhala itu. Mereka bersukaria meraihkan buatan tangan mereka sendiri. Oleh itu, Allah berpaling daripada mereka dan membiarkan mereka menyembah segala yang di langit. Demikianlah yang tersurat dalam kitab nabi-nabi. Adakah kamu mempersembahkan korban sembelihan dan persembahan kepadaku selama 40 tahun di tanah gurun, hai keturunan kaum Israel? Malah kamu mengusung kemah Molok dan bintang berhalamu Refan, berhala-berhala yang kamu buat untuk kamu sembah, maka aku akan membuangmu jauh ke seberang Babel. Nenek moyang kita mempunyai kemah kesaksian di tanah gurun. Kemah ini dibuat sebagaimana yang diperintahkan kepada Musa menurut contoh yang telah dilihatnya. Nenek moyang kita setelah menerimanya bersama Yosua telah membawanya masuk ke negeri kita yang dikuasai oleh bangsa-bangsa asing. Allah telah mengusir bangsa-bangsa asing itu di hadapan mereka, dan kemah itu tetap di tanah tersebut hingga zaman Daud. Daud mendapat keredaan Allah dan memohon izinnya untuk membina sebuah tempat kediaman Allah Yakub. Tetapi Salomo yang membina rumah untuknya. Namun demikian, Tuhan yang Maha Tinggi tidak tinggal di dalam rumah buatan tangan manusia, seperti kata Nabi, "Langit takhtaku dan bumi alas kakiku. Rumah apakah yang hendak kamu bina untukku, dan di manakah tempat rehatku?" Firman Tuhan. "Bukankah aku sendiri yang telah mencipta semua ini? Hai yang keras kepala dan tidak bersunat hati dan telingamu, kamu sentiasa melawan Roh Kudus sebagaimana yang dilakukan oleh nenek moyangmu. Nabi manakah yang tidak dianiaya oleh nenek moyangmu? Mereka membunuh nabi-nabi yang telah menubuatkan kedatangan yang benar itu, yang kamu hianati dan bunuh. Kamu telah menerima Taurat Allah yang disampaikan oleh malaikat, tetapi kamu tidak mematuhinya." Apabila mendengar kata-kata ini, mereka tersangat sakit hati dan berang terhadap Stefanus. Akan tetapi, dia dipenuhi Roh Kudus, lalu merundung ke langit dan melihat kemuliaan Allah, serta Yesus berdiri di sebelah kanan Allah. Dia berkata, "Lihatlah, aku nampak surga terbuka, dan Anak Manusia berdiri di sebelah kanan Allah." Mereka pun bertempik sambil menutup telinga, lalu menyerang Stefanus serentak. Mereka menyeret dia keluar kota lalu merejamnya. Orang yang menyaksikan segalanya itu meletakkan jubah mereka di kaki seorang muda bernama Saul. Ketika mereka merejam Stefanus, dia berseru, "Tuhan Yesus, terimalah rohku." Kemudian dia berlutut dan berteriak dengan suara yang kuat, "Tuhan, jangan tanggungkan dosa ini atas mereka." Setelah berkata demikian, dia pun meninggal dunia.